E te iwi, kua tae pari mai anō te waka o Tūmamao Harawira ki ngā takutai o Te Karere, ko te ingoa o tōna waka ko Hākinakina. Me kaua tāua e kōrero mō tō kapa Tamatoa e hinga nei, e hinga nei, e hinga nei. Sonny Bill Williams kei te haramai ki konei mō te ITM Cup. Waitaha, Counties Manukau rānei te kapa tika mōna? Me kī ki a au nei, mō tana taha me kī moutere Moana-nui-a-Kiwa, e pai ana kia riro mā Counties Manukau a ia me kī e whakahaere, engari ki a au nei, pai kē atu kia haere ia ki Canterbury mō te whakataetae ATM. Mā reira pea ka pai ake tana āhua, tā te mea ko Counties Manukau tētahi o ngā kapa koretake o te kapa, o te whakataetae NPC, nō reira akene pea mēnā e. Kia pai ake tana whakaako, ako mai i te, i te whutupōro, akene pea ko te wāhi pai ko Canterbury. He whenua mōmona hoki a Waitaha mō te whakatupu kaitākaro kapo Ōpango, nē rā? Kāre e kore, kāre e kore. Ka tutuki rānei i a ia tana moemoeā kia tākaro ia mā te kapo Ōpango? Ka taea. Engari, ka hoki anō au ki aku kōrero i te tuatahi, e tika ana kia haere ia ki Canterbury kia, kia whakaako, kia, kia ako tika i ngā āhuatanga o te whutupōro. He taumata atu anō te taumata kapa Ōpango ki tā ngā karapu o Wīwī whenua. Nō reira, he tino, he tino maunga tēnei, kia mōhio mai anō tātou, kei reira tonu a Ma'a Nonu, ki a au koia tonu tētahi o ngā, me kī, ngā, ngā kaitākaro tino pai o te ao. Nō reira, he, he maunga nui, ka tika. Mm-mm. Tākaro tuatahi a te kapa whutupōro Māori āpōpō, he pakari rānei tō tātou kapa, he kai rānei rātou mā ngā kapa e toru kei mua i te aroaro? Ina tirohia ake te kapa, ko te nuinga o ngā kapa me kī he rangatahi tonu, engari i runga anō i tērā āhuatanga, ko ngā rangatahi o te kapa whutupōro Māori, Ko rātou me kī ngā whetū o āpōpō mō te kapa Ōpango. Arā, ka, ka tiro ake ko Sean Maitland o, o Ngāpuhi, arā, ko Robbie Robinson mai i Ngāti Tūwharetoa o Tainui waka. Ā, ko rāua tahi ētahi o ngā tino whetū o te whutupōro hei ngā rā kei tua. Nō reira, kia kaua tātou e pōhēhē he koretake noa iho te kapa whutupōro Māori. Te tūmanako kia toa rātou, engari Kei te wawe ruka rānei ngā whakaaro o te motu ki te tākaro a te kapa Ōpango ki a Airani a te pō āpōpō me te wareware kē atu ki te tākaro a te kapa Māori? Akene pea ka, ka, ka pērā tonu ngā kēmu e rua i, i te aranga mai o te kapu whutu me kī te kapu soccer o te ao, ā, ka, ka mahue te whutupōro ki te taha mō ngā wiki e toru e whā pea, ā, kei te haramai, nō reira, ā, pēnā e, e tika ana Tō whakahau, ā, ko te mea nui, ā, ka, ka, ka tākaro pai te kapa whutupōro Māori. Okay, kia wāhi kōrero tāua mō ngā tama toa, ko wai ngā hoariri ā ēnei rangi whakatā nei, katoa rānei rātou? Miki, ki au nei, ā, katoa, ko Newcastle te hoariri ā ēnei rangi whakatā, ehara i te mea, ā, he rangatira katoa ngā kaitākaro o taua kapa, kāre a Kurt Gidley i reira, nō reira, he kitenga pai tēnei mā te kapa Warriors ā ēnei rangi whakatā. Ngā mihi ki a koe, e hoa, ngā mihi ki a koe. Kia ora. Tama toa eki eki. Ngā tohu huarere i.